Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 17 tarík Októbar 2017, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bormar militari dhayor uore lagai diyé pabondi European Union-e. Daw Aung San Suu Kyi re hifazoti diyan rakibálla hóbordar goijjé militari torfottí. Rohingya ókkol farat asé Bangladecót. 12 zonor zan giyé goi bot dhufi. Rohingyar hakikot, Rohingyar muzubani. Hóboror tofsil. Arkanot Rohingya ókkolor uore militari torfottí goijjé dé atong hamlat lockori ókkole behód takot estemal goijjé dé etolla militarir honnal edde oinno uñsol takkar militari dhaidor ókkolore European Union-e dawot ókkol diya tiya gorai felaiyé dé yián faisala goijjé. European Union edde Bormar maze difar mamlar hakikotot mili intezam goré dé iín bekkún armotta bafi zaibo dé yiáno zahér goijjé. Decór bútore awamore sibot rakibálla estemal goré dé sa saman ókkolor uore pabondi lagtat rakíbo dé yiáno European Union-e pakka gorí felaiyé. Bicí icca Rohingya ókkol 5 lakor uore Bangladecór sahara luwa foijjé. Wakiya iín sailé koum íbare decótti neli zaibogolla moksod loi mocbur goijjé ar gorédde iín saf saf gorí icára gorér buli European Union-e hoiyé. Bangladecór begór kemor Rohingya ókkolore modot gorá boçái dibo dé endilla Arkanor bútore modot goríbar ijazot failé eriyó modot boçái dibo dé yiáno zahér goijjé. UN Fact Finding Mission-ore Bormat goilto di furafuri sát di zaibolla Bormar hókumotore European Union-e dawa gorí hoiyé. Dec bidece nozor raikké hoddé iínore no dhora buli Septemboror 19 tarikot Daw Aung San Suu Kyi ye hoi bade insani hókor kilaf jurum goijjé dé ze óibo ók karwai gorí zaibo buli Daw Aung San Suu Kyi ye tokrir goijjé dé yiánoré yó European Union-e taib diyé. Aiyédde macot Nefyidor maze Acia, Yurop bidec wozir ókkolor boirokot Bormar hókumot loi hakikotor mocuwara goríbar ummid gorér buli yó European Union-e hoiyé. Decór mocuwara doiya ar bidec wozir Daw Aung San Suu Kyir hifazotore diyan rakibálla militari lidar ókkole hóbordar goijjé. Daw Aung San Suu Kyi yó aza nelagola bekkúnot húñcat tákibo dé yiánor juwab diyé dé hóbor faa giyé. Militari ókkole yó lidar ókkolor hifazotire bicí kéyal raká foribó dé yián zahér gorí hoiyé. Geilla hailla Bormar rajdán Nefyidor háwai jañsor mathot agor kélakélir wozir U Thein Sein fua Phyo Ko Ko Thein Sein de aró duizon manúic bekanuni hátiyar loi dórat foijjé. Yar baade lóti Daw Aung San Suu Kyi camil lidar ókkolor hifazotore awam ókkolor maze sinta foida óiye. Phyo Ko Ko Thein Sein de duizonottí UB 142, ATR 72, XYA J2 háwai jañs loi Rengun zadde woktot háwai jañsor mathot X-ray scan talacot pistol duwá de guli hodún baade nicá dabai hodúno dórat foijjé. Yar baade Phyo Ko Ko Thein Sein ACE hotelot talac goijjé dé eriyó pistol sóuwa loi bout guli ókkol dórat foijjé. Ziyánolla lidar ókkolor zanor uore hótara asé hoi hóbordar gorí raikké. Yar age Daw Aung San Suu Kyi Arkanor hakikot zani baade ruh haippé hoi zahér goijjé dé asé. Arkanor mamlare Kofi Annan Commissionor rai mozin hál gorí zaibo hoi wada yó goijjé, ze raigun militarir honnalor torfottí saf saf gorí inkar goijjé ar Bormar maze insaniyotor kilaf jurum goijjé dé ze óibo ók kanun mozin karwai goríbo buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye zahér gorí diyé. Arkanot baki asé dé Rohingya ókkolore bout kisimor tonkisot felai mocbur gorédde etolla Bangladec zai sahara loibálla cimar hañsat zai zama óiye dé házar házar manúic dui háftar uore óiye. Táka, nela gola, azar pabondi, zanor hifazot nai, hána finar tomkis ar domkir zoriya dec eri dibar faisala goijjé buli itarar bútotti hóbor zanaiyé. Gelle hailla ek dine 12,000 lóti manúic Bangladecót faraiyé, aró bicí manúic faraibálla moukar intezarot asé. Zínore 3.8 kilomitar duñrettí durbin wala high power camera loi furafuri wokto di Roger Arnold edde sáti ókkole nozor di raikké, zine drone estemal gorí wottíyo video ókkol hásil gorí sabut ókkol zama gorér. Yián óiye dé Arif Kasimor report. 25 tarík Ogostottí hom az hom 30cán no Bormár ékulti Bangladec faradde ere duiffé, ziínor notijat 200 loti fua bura nuksan óiye. Geilla háilla yó no ekkán nabdoijjar mukótti faradde ere dufi giyé goi. Hóbor nillé dé woktofan gura fua só zon camil 12 zon mora lac doijjattí tuillé 21 zon ziañta basái faijjé buli Sor Sói Lockoror kepthin Cahidul Islame Anadolu Ejensittí elan goijjé. Masór noloi uzonor baare manúic tuillé dé tolla duiffé dé yíano hoiyé. Insáni hókor sabut ókkol hísafe boyan zoma goijjé dé Arakan Rohingya Union insáni hókor torfottí pece hidmot. Onora hon farat ze? To kene dizo onora to Kunna farar mazé? Há? Héngoré amotto hoódde fara goille mottor, ki nogoródde beriyain fuain, fuain, fuar maa uggúa hariyaré bák gorí zon añára dán hali fara mazé aci. Dá aiyaré hé fara mazé foijjiyó, guli mariyaré hé bilor mazé 20-50 zon manúic fódor óiyaré giya moijjé. Tui deikkó? Ende manúic mara no dekí né, maincé añáre añáttu ebar bafor burá manúic 50 bosór óiye, 55 bosór óiye. Zita mane dóri aré kuñçore kuri kuri hába bela ebbe. One hon to? 80 tarík tar añárar Mogé zulum gorer moto añárattú diya foijjé dé guli mari musolman ókkol, musolman báiyain ókkol haçi mari félai der moto añárattú buço gorí diya foijjé dé Mogé zalar moto. Há? Mogé zalar moto añárattú diya foijjé dé. Oke. One ki? Añárar sób farang hoóde yían sáf fura di félaiye. Ó, 1200 manúic accíl dé, 300 asé dé. Ar mani giya hozon, ar 1100 manúic céc ói giyói. 1100 manúic kene dé? Mori giyói, beggún furi giyói, haçi félaiye mani. Fura di félaiye, fura di félaiye, lonca mari hoóde yín dóra diye, oin dóra diye, manúic furi giyói, haçi félaiye. Hon fara yín? Sób farang. Sób farang yín hoçé? Mani Rasidongor ottún. Hukkulor. Hoóñtte murad yín hon macot? Añárattún iye kurban zai 5 dinor dillóti cúru óiye íba. Endilla mani abala manúic bicí luksan ói giyói. Aibár ziri yín hon dilla dej dojji diya dura bazi ókkola. One ki hon farar? 80 tarík ar fuaye uggúa fura di félaiye, giya baffaré mari félaiye. Fua ibá kiyólla tuáñr kulot asé de ibá? Asé, asé, ibá gom. Ki nam? Ayatullah. Giya Rahmatullah. Baf mari félaiye de ni? Ói. Bafor nam ki nam? Giya Muhammad Rafi. Ó, bos hoddúr? 30 bosór. Arakan News Agencyr hóbororé tawajjo diyé dé yíanolla bohút bohút cúkuriya.